Kaya naimbagan, rabi itayo aming kakabsat. Salamat kini Apo na danon tayo manan ti panagba-Bible study tayo. Nagyamang kami kini Apo ta nakaragkat kami manan. Ate nga pinag-Bible study kat ado ti madanon na. Kat sapay kini Apo da ating madungag tayo nga the new revelation of the Word of God kat may share manan ti sabasabali nga nadameg nga puso kat maimula kat agbunga iti ado. Amen. Kanta tayo nga rod. Days of Elijah kakabsat. Hallelujah. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. These are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though there are days of betrayal, of famine and darkness and sword, we are the voice of the desert cry, prepare the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the cloud, shining like the sun. And the trumpet calls, lift your voice, year of jubilee, and out of Zion's hill salvation's come. And these are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. And these are the days of your servant David, rebuilding the temple of praise. These are the days of the harvest, the fields are as white as the wood, and we are the laborers in your vineyard, declaring the word of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet calls, lift your voice, the year of jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. There's no one like Jehovah. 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 Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice, the year of jubilee, and out of Zion's hill salvation's behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. At the trumpet call, lift your voice, the year of jubilee, and out of Zion's hill salvation's come. Wala po, guys. Isagana na kami po, umay mo, God. Isagana na kami, O God. Nasi kami ka-faithful kami. Nagyamang kami po. Ikang kantami, O God, Lord, kinaimbag mo, God. Sing praises unto your name, O God, Lord. We give honor to your name, O God, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory.
agyaman kami ti protection mo, God. Agyaman kami, God, Lord. Di mi ba ibaga, O God, Lord, di mi may express, O God, Lord, ngam amom apo, tinilaon ti puso mi, God. Yes, Father. Agyaman kami unay, O God, Lord, tadda ka ti biyak mi, kung si kami apo ti pinili mo, God. Agyaman kami, God, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay. Yabantay nga rod, kakabsat ni Brother Alvaro. I know. Nga isunat apo kat. Ating nga kabsat, apo kat agyaman kami tibiyag na. Ta isunat kat mausar. Agyaman kami apo. Kat ikararag mi apo nga ano yung taram tangiwat na, ano yung taram mat apo, dahil maibingay na. Nga yung words o God Lord. Kat agyaman kami o God. Amen. Interview sa kasamot tayo. Amo talubos. Naimbag nga rabiyo amin kakabsat. Okay. Dalang basit nga may ibingay ko. Panggat kini ate kat the parable of Galos siguro. prodigal son. Mukha dati ka din tayo jay Luke 15:11 to 32 kadiyay. Mabaling nga basaan nyo kapsat? In English? 11 to 32. Atid dog sa kadiyay. 11 to 32, and he said, a certain man had 2 sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. 13, and not many days after the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. 15, and he went and joined himself to a citizen of the country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would fain have filled his belly with the husks that the swine did eat, and no man gave unto him. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger? 18, I will arise and go to my father, and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. 20, and he arose and came to his father, but when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and am no more worthy to be called thy son. But the father said to his servants, Bring forth the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and shoes on his feet. And bring hither the fatted calf and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found, and they began to be merry. Amen. In Ghana 32. 32. Now his elder son was in the field, and as he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing, and he called one of the servants and asked what these things meant. And he said unto him, Thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he hath received him safe and sound. And he was angry and would not go in. Therefore came his father out and entreated him. 29. And he answering said to his father, Lo, this many years do I serve thee, neither transgressed I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kid, that I might make merry with my friends. But as soon as this thy son was come, which hath devoured thy living with harlots, thou hast killed for him the fatted calf. And he said unto him, Son,
Thou art ever with me, and all that I have is thine. 32. And it was meet that we should make merry and be glad. For this thy brother was dead and is alive again, and was lost and is found. Dayo ti Apo, yaman ak Sister Joy ti panangbasam, iti dito. Amen. Amen. Hallelujah. Ti pangarig, iti may papanti na pukaw nga anak. Kunana dito'y iti 12, ang kung basahan namin, kinunana ti inaudit ti amana. Ama, ito mon ti tawid ko. Kunana. Ket no alalaan tayo tatak, no hampeng nga natay ti amam, inheritance mo. Ket awampay, ket natin makita ipapakita na dito ti ayat ti amana. Ket biningay nga rod ti amana ti sanikwana kadagiti duwang anak na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, inlako ti naudi ti bingay na ket inala na. Tinaglakwan na sa pimanaw na panti adayong nga daga ket sadyay binusbus na ti amin kwarta na iti nabarugoy a panagbiag. Siguro ti kuan na tay tuyin ko kwa. Nya makita na gatangen na. Na makakita siguro ti napintas nga kwa alahas wenno makakita ti napintas nga babae ket gatangen na daytoy. Ta binusbus na ti narway nga kakunana ditoy. Nga biag ko na. Ket idi nagastos na aming kuanan sanikwanan. Gamin tatanga tatanga aldawon kakabsat. No adu ti kwartam, adu ti gagayem mo. Ket datoy ipakita na dito ket idi awanan iti kwartanan ket kasla in durundan ta siyempre awan iti kuanan, awan iti kwartanan ket agbisinen datoy nga kuan. Ket siguro nakutkutungan ta awan ti makannan. Oray niya ti kanennan basta kuan oray kuan. Tata agbirbiro iti trabaho na daytoy nga kuan. Nga kuan oray siguro niya makita na ngem kunana ditoy oray no kuan. Nagtrabaho ka dagiti umili diti verse 15. Ti kasta na pan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay nangibaon kinkwana iti away tapno agtaraken kadagiti baboy. Ko dati agtaraken ti baboy kakabsat ket maysa nga worse dati nga job, unclean job, nagrugit ti kwa. Dati kababaan tag baboy. Ket awa nga talaga ti kuana dati yun iti makan na siguro ket oray no kanen ti baboy. Kaya nga kanunen. Yung awan lata ti ko. Awan lata iti nang tetkin ko na. Nakamuti namin. Awan ti ko. Awan iti nang tetkin ko na. Ket makita tayo dito iti panag sisi na. Makita tayo dito iti panag sisi na. Ket kuna na dito'y numbers verse 16. Mapanunot mutlaeng kinunana ag subra iti kanen dagiti amin amang mangged ije balay ni ama. Ni ama na siguro ket dati ket bilyonaryo adto ti kwartana nabanan. Ket adda ditoy amat matay iti bisin kunana. Siguro ko awali nga talaga malagi na agsisin. Sagot nasa huling pagsisisi nga kung nadadjay at dadjay kasabihan nga nasa huling pagsisisi. Hindi pa inunot na. Ket idi kang kuna na malagip na pumanawak idi ta ket agsubliak ken ni ama. Ama kunak to nagbasolak iti Dios kastamot kingka kunanan to. Iti number 19 jak maikarin maawagan nga anak mo. Ibilang nakadi akas maysa kadagiti tangtangdanam. Pimanaw nga rod sa jay kwa yung prodigal son nga rod sa jay ket nagrubwat nga nagsubli ken amana. Makita tayo dito iti ayat ni amana. Ta uray no kasano iti siguro iti asal dating kuan niya ti asal ati attitude dating ubing ke kwa ati ke kesla
kaya na amin ti ka kaya na hasta tay no dati ubing nga kaya nga kasla Kaya anak mo may iyarig mo ti anak mo ket ninya ti kaya na ket itob mo Spoil. kasi na spoil kasi ti Ilocano ti na Kami nga spoil tarigaga na maidan. Dati mo May kaya pasaktan. English mo test po. Kit- Ami nga tarigaga. adayo pay laeng iti balayda idi makita na ni amana nakita na siguro jay kwa Kamera. jay ruang no jay window jay window Tawa. tawa. Dayo pa. Natang-awan na. Adayo pay lang iti balayda idi makita na ni amana na asyan ti amana ket timmaray asim mabat iti anak na. Kuna na. Padaan ide. Pagano kanungang subli. Tatta siguro no digito iti naramid iti anak mo. Mbag no iluka mo jay kwa baka adayo pay lang nga makitam irekep mo jay kwa. Laksi. Ilagsit mo. Unda toy ha talaga nga ni amana ket naayat. Kuna na. Uray gaya. Beruray ket kuna. Pagpadaan. Wan kuna na timmaray simong bat ti anak na. Inapungol na sana inagkan. Inya ti ayat ti amana. Kinana ti anak na. Nagbasolak iti Dios kastamot king ka. Jak maikarin ang maawagan nga anak mo. Kunana. Ngem kuna ni amana. Inayaban na ti amana dagiti katulungan na darsinyo kinunana. Alaay nyo ti kasayaatan abado ket ikawosyo kinkwana. Hindi pinagdigo. Singsingan nyo ken sapatusan nyo. Inya ti talaga nga ayat ti maysa nga ama no makita na ket nadungdunggil siguro di anak na. Durngis ko na Siguro ka pagpadwa ng mukha. Ingkay alaen tinampalukmeg abaka. Ket partinyo ko na. Iso nga kay dati nalukmeg. Kung ano to eh. Kaya nalumog ka mo. Nalumog ka baka. Ingkay alaen tinapalukmeg abaka ket partinyo. Agrambak tayo. Tanatay dito yung anak ko. Ngem nagungar. Napukaw ngem nasapulan met laeng ket nang rugin ang nagrambak. Dati may 25 at dati inaunang anak na ije taltalon idi agawid ket nakasideg iti balay. Na iti tuktukar ken salsala. Naiba natin may sa kadagiti katulungan na ket sinaludsod na. Anya ti mapaspasamak. Siguro makita na iti napintas nga tuktukar ken nga agrarambak da. Celebration. Kasta unay iti pungtot natoy inauna. Nakabsat na. Ket di na kayat nga sumrag iti balayda. Ti kasta rimwar ti amana nangay ayo kinkwana. Kitaem kinonanti inauna. Nabayagen akas laak lamay sa tagabo ang nagserbi king ka. Pulos an jak nagsukir kadagiti bilbilin mo. Anya ti inted mo kanyak dinakman la inikkan ti uray may sala kumaa kalding api kipagragrag sok ko kadigiti gagayim ko iso nga datoy inaudi ati datoy good son at jilos na ngam dati anak mo binusbus na amin ti sanikwam kadagiti dakas a babae. Diyan ko na akong nga siguro yung makakita na pintas ng babae alain na. Hindi na inaibos ti kwarta na. Ket ita ta nagsublen impartyam pa tinampalok magabaka. Anak ko kuna simungbat ti amana anak ko. Sumbat ti amana kanayon nga adda ka ditoy din na. Kukam amin kuna na. Ako kwak ng masapol nga agrambak ken agragsak tayo tanatay ti kabsat mo ngem nagungar napukaw ngem nasapulan met laeng iti adal ditoy kakabsat ket kwa uray no kasano iti basol nagsubli ka kini ama kini apo ket mapakawan na ka kastati kwa bulda man jay bulpe mo kabsat Ate ni bullpen. Hindi ka mabalakatan ng bulpen. eso salud sudak niya yon ni
atoy nagbasol na itoy. Ata. Atoy nagbasol na itoy niya. Basol. Nagbasol. Basul. Tata, Sin. Sinar mo. when, nagpakawan. Ada jay Mawat- panagbabawi na kini Tatang. amana. Ada jay contrition na. Contrition, pagsisisi. Ano, panagbabawi, pagsisisi. Pagsisisi. Tata, dati nagbabawi, ay, dati kaya di nag-contrition, dati nag-contrition, dati kinitatang na. Ada di pa nagbabawi na, kinitatang, kung ada gini basol na, nagsisi dato eh. At iti contrition gayam, sorry. Pinagsisi. Yeah. Nitatang na. Nitatang na, ada di simpati na. Well, Ada di simpati ni tatang na. Ati nabalbal ka brother, tano nabalkat ka nagbiad mo. Thank you, sister. Ada di simpati. Ada di maasi. simpati na. Kasi, Aya, ada di simpati na. Compassion. Ay. Compassion. manong kitam talikod na tapinta ah. Wala kita eh. Ang nagbalka dito. So data DJ Sabagay na naman, dati dapat- panag kana asin Asin ang na. pagsisi ni Asin na. ni tatang na ada jay compassion na dia asin na. Kini anak na. When he forgive his son ada jay talaga nga pinakawan na ni Anak na. datoy anak na. Sa lutsod man kinyayo no nagbasol datoy good son. Isu na good son awan iti inaramid na nga dakes. Surutan namin ti Kaya nila. pagkayatan ni tatang nano niya taramidin na. Dati kadi old son when good son ka nagbasol. Una. Jado din na, yes. Una, Yes. nagbasol Nagbasol datoy. Nagsin mo datoy. Inya ti nagbasulan na. Nag-complain. Tatang! When adad jay jilos. Ya, adad jay jilos isuna datoy. Adad ti jilos. Jealous, comparison. Envy. Adad jay jilos datoy. Naging di peta na di na parparachan. Envy. Iso nga madi mo kayam iti kwa. Adoy agjilos ka envy. Oren no kasano iti kasano iti kwa tayo. Iti saya at tayo nga ore sursurutan iti kano adati jay envy. Agbasol ka lata. Ore good son ka. Iso nga ti aramidon tayo ka be humble ourselves. Dapat na ag-humble tayo ore no ibagam nga makichecher sa mod ag sursurutak iti kastoy. Be humble lata hanggang nga agkuka nga again envy hanggang agjilos. Is dati adal dito kat adati panagjilos na kadati kwa ati Manong na. ading na ati prodigal son. Ading And na. gamin dati no prodigal son kit ubing pa immature iti panuno na siyempre Tamo na karagsak-ragsak amin. Unta muna siguro matkit ko ag success da jay inaramid na nga inala na jay tawid nan nga hampay na tayo ni tatang na kit alala na tawid nan inheritance nan kit alaga dakkel ti basol na dayto ingam iti pagmayatan na dato da jay contrition na pagsisisi na kini tatang na kini apo. So nga dati dati panagsisisi na uray no kasano ti basol tayo ket kwa agbabawi tayo ni apo ket manang agpakawan tinya tayo uray kasano ti basol tayo sa Ma-restore jay Relasyon. relasyon. kasi iti kwa na daytoy nga Nagsubli ka kini ako. dati older son na ket kunana ditoy anak mo kunana di 31 anak ay niya dati nato yung pantan jay nagsilosen kitaam kinuna tinauna asla Yari na. in laksid na iti baginan in separate na ti baginan Verse 20 na. in separate na ti baginan daytoy old son ta ngum daytoy nga anak mo kana verse 30 binusbos na amin sa nikwam kada kidaka sa babae ket
ita ang nagsublin impartiyanti napalukmag abaka. Aday di jilos na inya dayo na ti bagina ana nga imbagbaga ni kapsat ko ana imbaga data anak mo kuno na ana nga imbaga nga kap So, well, may separate na May sapay jacket awang galang na. awan nga talaga Wala ni pa ta na iba na ti Jiloson Well, kan in vain. well so so those who are perfect people we must humble ourselves as well at di may share ko lang kakapsa no dati may nayon nyo Question lang Eh, kapsat. Question. okay Question lang kapsat. Di nga ta darason namot ata Inunaan. old son, okay. No sapay ta pinalagipan na ni tatang na. Dapat kumani tatang na kinasarita namot kuma anak ko kun anak ko mamuta na. Baliwanag na kumamot kasi ti aramide. Awan mo't ita hanam mo nabanggit na. Hanam mo nabanggit. Ibaga na lang ta na loss ko na naman lang. Wan, ko na Lesson. dahito anak mo in ko siyempre di mang mangig na pay lang ket takan di mat nagsidaaw ang peta dagiti agrambak agrambak ada tugtog siguro dapat dagiti kwan kamo Ano nangyari? agsasala na o so kuna na nga na ba natin may isang adipon hindi adipon naman ni tatang na ket nagsaludsod ket ibaga na nga ada ni kabsat mo si mang puton kana di siyempre dati ko ana tadi ko na nga nagbayad nga tawon nga sakti kinagkadong pas dapat well ada di hindi na di nga ta kunana kumanitatang na kumalang mot ang anong ket isum awan mot tinabanggit ita agure ka na ko amok ti data panunot mo amok nga medyo makaungod ka kinikabsa mo tamay may sa mo nagububra So nang adi trabaho yung nga duwa ket sika binagbagi mo tinagtartrabaho arig mo nga naggububra ka ti aldaw rabii successful. ket ati kabsa mo na pan nagragragsak ket di kat anak ko hanggang unguton hanggang kwan Kulang na kabsat ko. mo tulata Kulang na ko ma wan di nga tadamok part na mo ni tatang aramidon na nga di na naaramid kuna na mo dito 31 anak ko isong bat ti amana kanayon nga daka dito dinak kuna naman naudin so naudin well kanayon nga daka dito dinak ket kukwam amin adi kuna muna kumana well yung kukwam bagana. amin ako kwat kuna na damis nga amin nga kuan mo lang kukwam Given nga no niya bagi ni tatang na kukuha. kukwam na amin yung naudin na No. imbagan siguro So, nasaktan nagtiwala ni tatang nga matarusan na ni kota Inunahan. ibagam nga matured well immature datoy Wan, iba kunang tatay nga matured ni manungan. well So nagtalik ni tatang nga matarusan na iti mapasama, mapasama. Naman di mo mag-ayibkas. No kamo nga ayibkas di namot ammo. At dalat tamot aji kwam ano pastor? Ato dagiti adal nga Maadal. when Well, dahito, dati naunaan dati ngamin picture ti ama iso ti picture ti apo. Well. Dijay ayat na kada tayo uray tumalo ka ta dangar ti free will. Damat karapatan ng alam di mana na kat agsuble ngam kahit man nga alam di puntos nga dagi nang nangikinabasbasa di inauna. So na di type ti tao nga baka mapalagi pantay mate. Di amo tayo kahit Yeah. nakarekip dagiti taw-tawa ti bendisyon ngem hantay amo nga Kukam Kukam gayam. Well, free nang tigayam ti apo ti tulbek nga i-enjoy Ayan. kayo dagiti adda tito di ba di kunanakit sika adtoy ka Well. upam amin. kukwam amin So isuna di type ti Kukwam. anak nga atay sigurohan nga manag ginquire winuhan nga manag Salud-salud. handa mo nga adati karapatan na gayam nga Ganyan na amin. pagpaparte wino. Well. So dahil ti picture ti dahil basak mat lang dahil ti picture ti nga naduma adanti bendisyon itang hantay amo nga i-enjoy. Lagi Antay tayo na na ilangitan i-claim. gayang nga bendisyon. Hantay amo. Kunak no iparit ti apo. Kunak no wakas lakas la iso nga kasla. Wow. Dahil ti attitude datoy Inunaan. datoy picture nga inunaan. Tatay dari Pagharap sok ko, ka pagharap nagmayad ko. ajay puntos. Damat dati ka kwa sala na yun na lang. Mm. Ngam sulod-wag na din nag-lecture, nagmayat. So nga uray busta word of God nga likaw talaga mat nga Talaga. Sama-sama nga revelation. Hindi mas Ijay kultura kano ti Israel. No da kano ti timalaw nga anak kanapan nagloko-loko wino napan Nagwayang-wayang. nagwayang wino napan nga
napan na Nagbalaw. napan na in Nagbusbos. busbos lagi ti manmana na win anyaman. Managbasbasol ata kan narugit iti panagkita da. Ito nagsuble aja batwinda. Batwinda. Ti makapabindisyon ito nga picture at nga picture nga rod ti istorya ket iso ti picture ti puso ti ama iso ni apo. Di ko na ti commentary ida adayo pa di anak na nagtaray. Nagtaray, inarako. Ita mabalin nga ti Rwinda aging gana nga masaktan. Ta prinotektaran na. Dajay. So nga dajay nga parte ka ta agluao na dajay nakidita ti kay nasawen. DJ message sa tayo nga. Wants to they wants to protect us. Maybe the Bible is silent pero alam tayo ti kultura. Kasi di kano iso nga Batwinda. kung natin may isang kanta ka dayo pa ka. Nung Matanaw niya He kanya nga ran na. to me. Well, He opened his Well, arms. Kuna dyan. Batwinda saktanda ta naging Yeah. pangarap palaboy garot kan naging Ay, iso dayta. Ni tatang na dinakita nan Nakita tugtugaw na. la takikita na no umay baka batwon damot. Kaslakas na Mabalik. Iso nga tinaray na. Tinaray na. Pero nitiktaan na. Adayo pa ilaang ka. Kitam Talaga kumahala kami. nagtarayan nga pan na inarako ko. nagmayat may dato lecture ko Right. nangarot nga oray niya nga sa uti ako. Basta. Talaga amat nga. Una na ito translation kanya kat and had compassion and ran. Dadi asin So, awal. And ran and fell on his neck and kissed him. Sugaya, DJ Biblia na ibagbagan di kultura pero nukit kitaan tayo DJ Hiran. Aping nga nga nagtaray gamin. Mabalingan na makita na DJ ko Batwon. DJ Batwinda. batwinda Pasaktan sa tanda ta ko garod no waya aya dati palaboy sa mga kwan. Kasi di Mamati kultura. Mamati akta ti daddu mga ilustrasyon ta Biblia kas lagi ay da sa Samaritan woman. Ket ang petag sa do titingati aldaw. Tangamin adangamin ti aramid na nga adu ti asawa na nga rod. Awon. Wan adu asawa na ta iso nga tinga aldaw ta iso ti kaawan ti tao. Ibain na. So adarason na nung kalyin tayo ano pastor. Kita sa saritaan ti Biblia. Han na nga binanggit itang agpepeso ngem si ka nga mismo no idalan na katinay tinasantuan nga espiritu maadal mo no sapay so di ko na ni pastora dati kultura da kastamo da nga babae nga manuti asawa na sapay ta tinga ti aldaw pa nagsakdo dahil ko na Nakita da. tangamin aji ti kaawan ti tao ta tingal daw alangan mo't nga adu pa lagwayang ka nagbara. Siyempre dati niya pagtatrabaho. Makita da. So kasya. Iso nga nagdilat ta ni tatang nagtugtugaw. Ta dangamin adipon na mo nga babaon na. Kano na taong medyo anak ko apo na makita da batwon da kakaasipay kasyay. So nga napintas mga adalan ken basaan wenno amuan ti kultura Paliwanag. ken background iti tattao. Adi nagagapon ni apo isos. Kitang ka biblical na nila. Mayat. God bless you. Mayat. Ito lang. I-share ko kagabsat. Araw, Yung manong kitaan niyo. Amen. Amen. Di pa nagkararagan. Hallelujah. When po, giyaman kami, tinaimbak na nga unay, nabagas, o Diyos, nasa saong ngayon kami, apo nilakam. Taapo, arabii, giyaman kami, apo, tinailangitan na kinasiri, apo, ang bahay mo, ti anak mo, ti adipon mo, apo, nang ibingay. Alaw no Diyos, kidawon mi nga rod, matitarigagay, apo, ti puso na, apo, kat agsirbiken ka, Amen. mangibingay pa apo, ti adu, kadagiti saom, katadakan apo, ti anos na nga mangkali pa, di nanunag, tapno kasta, iti sumarunong panangibingay na apo, iti jay nga mananami mananapo, mapalagipan kami, mariing apo, ti rig nami, kati jay apo, makiwar mananapo, ti spiritu, mi, kat agbara kami apo, Lord, agyaman kami unay. When apo, mamati kami, ngayon kan apo, yung pasabot apo, na espiritu na kasapulan mi. Ijay apo nga na-restore kami, no kasanong apo nga ni-restore, iti relasyon apo, iti apo nga anak mo, na ipakita unay apo, tinagdaklan, o Diyos nga naramid mo, kadijay nga nabukal manen, na silpo manen apo, ti relasyon da nga agama,
kastamot apo kadag ti relasyon me, no may kami agsubli kami king ka apo. Amen. Ijay apo may silpo manino Diyos ket agtaginayon, Amen. agtalinaed apo ket santo pulos nga mapugsat. Amen. Wen apo Amen. giyaman kami unay, kadagupan na apo kada kami nga nailagom kadag iti saong, iti family Valdez, family Pasco apo, Amen. family Diang, family Bailo no Diyos, Amen. family Alcantara, Hallelujah. Father God. Lord, nagiti ang pamilya pakairaman, nagiti kakabsat mi saan apo nga nakaumay, nakatindar, bendisyon ang mga rodo Diyos. Ije apo parubrubo mo apo ti spiritu mi, tirik nami agsirbiken ka. Amen. Pabaraan na kami kan kanayon no Amen. Diyos. Hallelujah. Amoy palubos nga masubsuban apo ti pamati mi, sa amoy palubos o Diyos nga glamis In the kami name of apo. Jesus. In Ang apo Jesus' ang name. gumidgidan ti tiyempo apo, nagiti pa nagbara mi In apo, ang Jesus' serbiken name, ka no, Jesus' dikit name. di apo, kan kanayon no Diyos, kidamon mi tinabara, kan kanayon, Father God, umapapoy apo, umapapgad kumano asin no Diyos, tapno Amen. basta, Amen. Hallelujah. malasin da kami apo, maidumduma kami kaday Yes, tinalubong mo Father. Diyos. Agyaman kami ken kagyaman kami madaydayaw ka unay ken may tantano ka na tinandaklan man na bendisyon ng pay mo kada kami itinagan niya po may Jesus dinawat ni amin dagito ket kunatayo amin ti Amen. daydayaw Amen. niya po